Atan Mikmik ur yemmut ara, terẓam aqerru-s, a Mikmik ur d-tbaneḍ ara, a Mikmik anga tettedduḍ, ceggɛen-aɣ-d les vidéos sur YouTube, sur Facebook. Atan Mikmik ur yemmut ara. Kan ad wen-d-iniɣ ad tsemḥem si cwi, voilà. Lliɣ, j'étais occupé un petit peu. Lliɣ deg umarci, ɛeddaɣ-d akkagi par hasard kan akka pour faire quelques courses akkenni. Walaɣ znuzun les tricots. Zeɛma, je sais pas, je vais vous le présenter un petit peu. Voilà. Nniɣ-as yeɛni di Fransa, en quelle occasion znuzun les tricots am igad-agi? Nniɣ-ak ur teẓriḍ ara? Nniɣ-as ur ẓriɣ ara, ak-qqaren l'Algérie qualifiée à la Coupe du Monde. Ah, d'accord. C'est pour ça ttɣennin, ad ttdifiyin akk, Champs-Élysées, one, two, three, vive l'Algérie et tout. Nnan-ak ih, nniɣ-as wellah a sidi, c'est une bonne nouvelle. Franchement, daɣni, ma wen-d-iniɣ l'Algérie en Coupe du Monde, daɣni, ça m'étonne pas. Franchement. Même quand d-inin la France en Coupe d'Afrique, ça va me faire pareil. Sans surprise, c'est-à-dire. Xaṭer ma muqleḍ la composition d'équipe. L'équipe de France, bien sûr. Benzema, zeɛma, iruḥ s Ben Marifa, ziɣen din Zidane, iḥaṣu-yas cwiṭ akken yakk-nni. Franchement, je vois pas, wayeɣ ara nga akka tella l'équipe de France. Mais bon, acu awen-d-iniɣ? Il y a un autre, daɣni, un autre bémol, mais wayawen. L'Algérie tqualifie en Coupe du Monde, nitni organisen la Coupe du Monde di l'Afrique du Sud. C'est-à-dire, même si, ugadeɣ, je suis pas sûr, yeɛni, mais même si kan Lezzayer, par exemple, ad terbeḥ la Coupe du Monde, nnan-as nɛawed l'Afrique du Sud. Ah, ad terbeḥ di l'Europe, neɣ l'Afrique du Sud. Bon, nessaram-as, iḥaṣu, akken qqaren, ad nerbeḥ la Coupe du Monde-agi. Avec le retour de Messi, yezmer iḥal. Tanemmirt.